Na sapa he live ta he ma na tha cha pathôh via tu ma, sound check play pa heta ma? Live ta he kei lia lei tha na pathôh via. Kô kha lia heta cha, 78 la châ hla hrei pangiasa dâh e. Paphasana la châ dâh khiah he Siaha khih chhôh he paphasa via. Aw, ado Siaha khih chhôh liata thâtih lâ zy thokha cha ama paphasa via he. Chyhsa ama pasô via na ta ei ta na. Aw, cha cha châ hla hrei. Kei lia live ta he ei paphasa via. Nuam sei tei he ma ta ma kha. Sorry, sorry, cut pa, cut pa. Tahmâ kha, Jessie. Huasuana chhôhkha zy samo, atanoh liata cha kô 2021 liata Mara Idol Jessica Hlychho a pakyna daihti vaw hnei aw pi ta, a hmiatua ta daihti phapa zy miah na pie vâta lyna bie eima cha rei. Ei châ. Chakhiahta la na he nama pôhpalôhpa nata na nô nata na paw nata unawh pakha zy nama pha tahpa Mara râh zawpi zy ta eima cha pahno thei nawpa ta sia kawpa ta maniah chho thei lei ma châ ly kaw. Kei he eimo cha Jessica Ngôdy Hlychho châta, keinô mo he N Zaithanmawi châta, keipaw mo cha HC Rosanga châta, keimo he narô papalih châ pi ta chanô sai, kei he a seihnai chaipa ei châ. Chakhiahta la nâmo he nama unawh zydua heta hla sa nama thai khai ma? Eima unawh zydua ta la thai khai lei pi, kei nata kei u ta u thei chaipa he hla sa eima pahâ châ châ. Chakhiahta la atahmâ nama chhôhkha liata na nô tlyma na paw tlyma nama nô nata ma paw tawhta hla sa thaipa zy na ama vaw y ma, kha liata lyu awpa chi hawhpa kha? Ei keipaw lâ tawhta he, kei eima paw na zy, Beithakhu Hlychho zy kha kei eima paw châ ei ta, nata keinô lâ tawhta cha N Chima nô hro, N Chima ta châ chu, ano kha hla phi thaipa châ hra châ chu. Chakhiahta la na he kô khazie tawhta hla sa pathaopa châ chi ta, kheihta hla sa na pahâ tahpa he kheihta ta na pahno? Kô 8 ei châ nota he, kei liata hla sa khona kha vaw hnei hra nata, KHP Day vaw tlô no khata, ei chhôhkha nata hla na sa hra aw tah nata, nata chana cha ei chhôhkha nata hla sa thai chhao châ lei chi ta sa lei ei hla lei nata, tana deikua kei khata eina kho ei byuh haw vâta, vaw nata chairman lia khata hla sa na vaw hra ma ei tlai ta. Na chhôhkha nata paryh leipa ta na kha na vâ rei pangia. Chata kha cha na sapa cha na chhôhkha nata kheihta thai ama châ ta ma? Thai nata hla hra e. Khatawh kha la ama cha vaw support pathao ha. Vaw support pathao ha. Chakhiahta la na pi kheipa o phapa hra hra ma châ ma, leipa ta na ta na chu ru ru pa ly ma hra hra ma? Kei he hla ei pahâ thaona he, ei o he pha tlâ lei, pha hra hra lei ta, ano deikua la kei lia heta a chhuahna lai pi y vâ heta, hla sa vei he pahâna ta, lai sanga hla tyh ta ta, style thi vei zy kha vaw pua ta, tahmâ taih chhao he châ la, ei o he la a ngia hlei vei, ano deikua la, ei o he, ei o a ngia nawpa heta, ei theina rakha ta la, ei tao hra, ei tao tyh hra. A chu hra hra ta na chu pa ly ma hra ta na châ, nama no Khazohpa ta o ngia kawpa cha pi ta kha kha, na ta a chu ly ma chi ta kha kha. A vaw pha kaw na cha cha la, zawpi zy a motuhpa hla sa pahâpa zy chhao ta eima tao chai awpa na châpa ta ei pahno ta. Eima thaipa, eima pi kheipa hlei khô ta a chupa zy he vaw peimawh kaw ta. Chakhiahta la, eima râh hla sa thaipa hluhpi ama y, he na zy he, a palôhru hmeiseihpa ta hla sapa ama châpa ta na pahno ma, a leipa ta ama o pha hra hra vâta sapa na ama châ na ta ma, he lia heta? Thokha kei ta ei hmô ta la, palôhru hmeiseih ta sapa y hra ei ta. Ano deikua thokha he la hmô ta he, âmo liata hla sa, âmo he palôhru hmeiseih ama sa lei chôta hla sa thaipa ama châ vâ hra hra ta, a sapa chô la ama y hra hra ta dei pahno. Hiahrina hropa liata vaw ngia heih sila, hla sa cha na ta a chu ru ru a, na chu tyh tahpa pahno ha pi ta, chakhiahta la kha na hla, na chu dâh tlâ pi pa na, my ma zâ ma, kheihta ma na o he kheihta ma, tahmâ hawhta a ngia awpa heta, kheihta tlai ma na vaw chu tahpa kha, pahno kha kaw pi ta kha kha, a sia kawpa ta maniah vaw chho tua ta. Kei he hla sa he pahâ ha nei ta na, na kha heta, a châ ta he la, my vaw ei thyu na ta he sa tyh na ta, a châ ta, nao chhôh zy chhôh rai kei palôh liata, a vaw y daihti lia mai kha kha, sa tyh na ta, ano deikua la, a châ ta he la, eina hawh lei daihti zy he la vaw y tyh ta ra ta, ano deikua, hla sa vei ama châ ha nei ta na, Hla zy eima nathlie ta cha eima vaw sa bâ chu ha cha chu e ta vaw sa pi ta, châta la ei sa hluh tuh hnei ta, ei chhôhkhana heta na palôh pasa tuh na sa khao kha ta na ta pang kha ei cha chu. Ei sa, hla sa he la, eima sa ngâ hlâ ta la na, he, a thai no kha cha ha cha chu e. Chu chu la châ via. Khei la, eima râh, hla sapa lia he, hla sapa heta, eima râh he, nie tlôna khi châpa ta na pahno ma? Keima liata he la, pahno na tahmâ, eima râh duasu lia he la. A châ la, eima râh he râh rietheipa châ ta, chavâta, hla sa thaipa na zy chhao rai vaw châ sala sô, eima la pangiana ta heta, keima, kheihta ma, eima hriena zy ta zy a châ ta la, la pangia tuh pi kha haw vâta, nie tlôna hmeiseih aw ta la châ ma vei. Ada eima perform khao na ta, nama perform khao ta nama chysia zy, nama makeup zy rai châ sala, a thôkhai thei hra vei ta na. Ada, cha khiahta la, hla sa thaipa zy heta kheihta ma, tahmâ ta la heta ma nama sie via theina awpa heta, khâpa ma peimawhpa ta na pahno? Tahmâ keima liata y vâ la, eima râh he hlâta hmâ sie via sala ta kha, eima râh he, eima rei he, chi chalô sila, tawhta, khi hro râh hro ta miah pahno thei aw, cha eima rei lei eima chi chalô ngâ hlâ eima rei châta, ano deikua la, Mara rei eima tah heta, feelings eima hnei tuh heta a châ ta la, eima duasu he miah pachhie thei tuh hra ta, a châpa la, Maw hla zy, eima vaw sapa tuh heta, Maw na zy ta, Mara hla sa thaipa ta miah ama pahno awpa ha peimawh hra châ chu e. Mara hla lia ngâ la, Mara râh lia ngâ la, eima sa tuh heta, keimo liata hmasiena y tuh hra lei ta, eima râh chhao ta vaw châ sala. Maw hla zy, English hla zy, a via hla zy chhao rai vaw châ sala kha. Eima all round ka châ ta hla eima sa tuh va kha peimawh châ chu e, kha lia kha la, kei lia la vaw y pa tuh hra. Ada, eima râh hla sa thaipa na zy chhao he, rei nano nanopa ta ma sapa chhao ta kha kha cha, eima support awpa kha tlâ châ ta ta. Tlâ cha na hla sapa kha vaw hmô pi ta ma ngâ rei zy chhao ta na, vaw sa ngâ zy ta kha kha pha kaw ta, kei chi palôhru ta phei ta kaw, ano deikua la thokha kheihta ma pachâ, tlyma Maw rei hla zy nama vaw tao he, pha kaw ta châpa cha eima râh lia ngâ hlâ cha na rei sa ta, a nie tlôna tlâh hmeiseihpa châ vei na. Khavâ khata, kha lia khata rei hropa ma sapa chhao khata, keimo ta keimo he tlô ta chi chalô sila tahpa kha vaw pha kaw ta. A sâno na liata kei liata ei khopa sa via heih na la, eima râh liata hla phi thaipa na he, hla phi thaipa he, a ngia kaw pi ta, eima râh heta, hla a ngia mai heta, kheihta ma, Maw na chhao châ ei sala, hla a ngia châ khiah la, tlâ he, tlâ ma la lua via heih châ chu e, tawhta chavâta kha, eima râh lia heta, hla phi thaipa na zy pi, he hlâta a ngia via ta, phipa a chhuah sila, ta, genre chi nano chi nano heta, hla he pangiasa thei ta khavâta, he, tahmâ ta eima hla lia ngâ la he châ lei sala, genre chi nano chi nano ta vaw thao papua heih sila, ta, artist na zy ta eima theina rakha ta vaw sa lymâ sila, he heta eima râh, hla sa thaipa na zy ta eima râh, eima chei chalô thei via na kha a châ hra ta ei pahno. Hla phi thaipa zy he thata a pôh ei sala, sâkha dei ngâ hlâ phi leipa ei sala, genre hra hropa zy kha phi sala tahpa kha na khona châ ta. Cha khiahta la na chhao he hla na phi tyh tahpa pahno pi ta. Atahmâ he hla sâkha zy tlai phi chi ta, na ta na phipa sâkha zy tlai zawpi zy nathlie awpa ta na tao papua ba. Kei ta ei phipa he la, single ta la sâno he châ chi ta, na deikua ha, rap zy nata a hlaopa lia he la, sâno pali châ chu e, YouTube. Cha khiah rap he na thai ma na ta? Rap he thai ta ra na, na kei pahâ kaw. Na pahâ khiah la na thai chi nge aw. Hla sa thaipa châ awpa heta, physical fitness zy na, he hawhpa zy he peimawh ma, thokha zy cha hla satu na ta, chhôhpa sangapa zy, ama y thei hra chu na, kha lia khata kheihta na, na pachâna da, na tu da tawhta. Physical fitness a peimawh ta tu hana ta kei liata la a châpa la, hla sa pi ta, a dua ma lo ta, hla sa vei he, a mo tu na châ ta, mo ngia tlô lei ta, khavâta, eima fitness he a vaw peimawh kaw, hla sapa ta a lâpa thei ta kha na, kha ta kha a mo tu na châ ta, a rai no hra ta thokha, he fitness la châ ta, a tla pahnai via va na zy, he la hawhpa ama tao thei vei khavâta, hla ama sana ta he, a mo pha tyh lei ta kha liata. A zi za y vei. Zi za y vei khavâta, fitness a peimawh kaw tahpa kha, kei liata la y hra. Ada na cha na stage performance he vaw pha kaw tyh ta mo pha chi ta nama pachâ na. Kei cha na fit kaw he chata na ta he, a chhôhpa sa he a di ti ti chata. Kha zy kha pasa lei vei. Pasa vei. Mara hla sa thaipa zy he, Mara râh zawpi ta eima pasôna ta ma, pasôtuh ama pi na ta ma he lia he. Kei ta ei pachâna liata la, eima pasôtuh ta chhao pahmô na a châpa la, Mara râh hla sa thaipa eima châ ro heta, program khei hawh ma, program pi tlô via vaw y na ta, khihro râh hro lâ tawhta, guest artist tlyma vaw châ sala, mona zy tlyma vaw châ sala kha hawhpa, suana liata kha eima pasô hmeiseih châ khia kha, eima pasô hmeiseih châ khia, phusa eima khô kaw vâ châ vei, anodeikuapa la, he, eima pasô sana ta pamosana nawpa ta, âmo pi zy khe, âmo pi zy ta miah pie thei vei aw ta eima pahno, anodeikua la eima track ma zy nata, eima dress ma zy kha la miah kawp hra ei sala, na thei ma, kha hawhpa kha bô hra ta, anodeikua la, keimo ta kha la kha hawh lia zy kha, tha kha la, kha saw miah ama rei lei zy kha, eima hmô châ chu e. Palôh pasapa tyh châ chu, châ ta la kha kha, miah pasô lei ta chi kha vaw tahpa tyh ta na kha kha. Sa thaipa na châpa ngia pachhie ngâ ta. Chu chu, chu chu. A châ he lia chei ngia hi chu na. Atahmâ Mara chhao rai châ sala suai ta, tahmâ âmo la thu no thu thôh a vaw rei ta. Kha zy kha, papeisa vei, yes, khai ha. Deikua keimo eima râh tawhta sâ pangawh vâta u la, room chata kha che ha, chu chu, kha kha nama hlao ha. Kha lia chei ngia he cha, eima râh chhao he ma tao pathi hra pa bô na. Chu chu a bô kaw. Hiahrina hropa liata ngia heih sila. Hla sapa he live ta he ma na tha cha pathao via tyh ma, sound check play pa heta ma? Live ta he kei lia lei tha na pathao via. Live ta. Thokha hla sa thaipa zy cha live ngia ra kawpa y he. Heta, hla sa thai khai rai rei chi ta deikua cha chyhsapa cha eima pona a leipa ta ta ta. Na cha live ta vaw paphasa via chi ta na. A live ta na perform tyhpa chhao he âmo pha hra ta. Tahmâ na ta na pangiasana dâta, kô kha hla na vaw sa chi na tawhta, kô kha lia heta, khazia râh chhao la pangia hawhta na pachâ? Kô kha lia heta cha, 8000, 7800 la, châ hla hra ei pangiasa da e. 7800. Kô kha liata. A lyutuh lei ta na, a châpa la, program eima hnei hluh na ta, program a hluh na ta chu rei zy he châ tyh hra ta. Nuai kha something râh chhao tlâ châ chu. Chakhia cha lia cha, ei kha hla na sa heta, khazia na hlao tyh? A ly tlâ lei ta, a dâh tlâ pi ta hela, a châ ta 400 ru la hi châ via ta na. Khi khô thao la châ khia cha, 800 zy, 1000 zy kha vaw hlao tyh pi ta. A ri pa pa ta na sie pa ta. Cha lia cha na ta, khô thao la ta na sie papua pa ma, na paphasa via ma, Siaha khih chhôh liata na sa lai pa ma? Paphasana la châ ta khei he Siaha khih chhôh hi paphasa via. A dâh Siaha khih chhôh liata na. Cha sala thao tlâ la zy thao kha cha ama paphasa via he. Chyhsa ama pasô via na ta ei ta na. Cha chu a châ hla hra. Zawpi hmiakô liata hla na vaw sa tawhta, khatai su lia ma na paphasa chai, kha lia kha la a ta ta, ngia tlâpa na hnei ma? Keima liata la ama pa kha, US lâ eima siena khata, conference daihti liata, hla eima sapa kha, kha kha, ei paphasa châ chu e, kha kha, ngia tlâ hawhta ei hmôpa châ hra chu. A châ bu kha, râh hro la zy na, mania khi chai râh la zy, cha vaw pha via bu. Tawhta khao la cha kha, cha pasô ta zy, kha pasô via hra na. Kha kha. Kha lia kha la nama zi za kha, eima cha vaw hmô na ta chhao khata pha ha. A su thâtih zy khata via zy kha eima rei via lymâ awpa châ sala. Cha khiahta la bu kha break hnei pi ta. Mara sawzy châta bie ly chhihpa, Khazohpa ta khâ ngâsâpa ta eima vâ nata sa maniah taopa ta mohôh pazi awpa he keima maohphaona a châ. Vâ nata sa, sa pha kawpa eima hnei theina awpa ta, Enova Cosmetic College Vaih, Siaha, near AOC, Siaha tlâ lâpi liata tahpa he vaw pangaisa mah u. MRP price ta zuana su a châ hleikhô ta, regular customer zy châta discount pha kawpa pie lymâpa châ ei ta, a su lâ pangai thei leipa zy châta, ary liata phone nubu +4 heta order a tao thei lymâ ta, a saipa ta deliver lymâpa a châ. Mara râh zawpi zy, maniah a vaw tao chô hra awpa ta eima cha hrua. He la hiahrina hropa eima ngia hlâta, hla sâkha mania sa pathei ma, rai zy ru ma? Chavâ sapa ei kha. Khâpa hla e mania sapa a? Tahmâ ta hla ei vaw sa, ei vaw sa ei chhuahpa he, a release ta, vaw release awpa châ ta na, music video thie ta eima taopa châ ta, cha cha, advertise pa ta tlai vaw sa. Cha a ngia ta, cha la nahthlie a ya chhi vei. A vaw pua awpa chhao ngiatiah lei a chhi hmeiseih. Kha hla kha ahy phipa ma? Jeremy Bidi hly chho ta phipa. Chata nâma ta sa awpa ta na hia ma cha vaw pi ma? Aw, kei ta ei hia, a ngia ta tu han ta. Na o na ta chhao ta, a hmia sa ta na. Kha vaw pua awpa chhao ta, a motuhpazy chhao ma hnuna ta hnabeiseih sila. Mara râh zawpizy kha, eima vaw hâ châ awpa châ sala. Kha rakha palia ma ta a ngia zy cha pahno khai pi ta. Cha khei ta la, a hlai hlâpa ta ma, eima za pakhypa lai ma, he ta tupa, ngia ma za chi ta. Zu palai si ta. Khei ta la, na palôhru liata ypa Mara satlia he ma, hro chhôh ta kaw la awpa he ta, Mara satlia chi ngei he ma, nâma ta na khopa châ chu na, Mara satlia chi ngei he ma pha na ta ma aleipa ta, a kyh mania pachâtuhpazy ma châ khei ta cha, chi hro pha hropazy chhao he khâpa pei tahpa palôh na hnei? Kei la kyh mania pachâtuhpa Mara satlia chi ngei lei chhao ta, hro chhôh ta kaw la awpa ta la, kyh mania pachâtuhpa he ei kho châ chu e. A theipa châ sala cha, Mara satlia chi ngei châ sala. Tahmâ cha, cha khei ta la eima râh thyutliapa na, Mara chanôzy he ta tahmâ cha, khei ta chi hro pha hropa hnei pi ma hlu ha. He lia he ta khâpa na pachâna na, eima satlianazy he, eima tlai chai thei khao vei châ chu na, eima kho haw ta, Mara satlia chi ngei kho pi ta deikua cha, pari thei pasei liata, a tahpa hluhpizy ma y. He lia he ta khâpa na ta, Mara chanôna he na thai châ vei pi na ta ma, chapaw na ma, khei ta, kha liata na pachâna? Ampa Mara satlia he cha, tahmâ a siapa hluhpi la ma y hlâ ta ro te he, pakhapa na a chhao rupa pari thei sei liata a tahpa, hawpa na zy vâ he ta, mo chhiena he, y thei lei, y lei thei leipa châ ta, kha vâta, Mara satlia he, chanôna he ta khazia ma Mara satlia chi ngei eima tahna he ta, a thei khao tyh vei ta khia pari theipa sei liata a tahpa pakhapa na vâ he ta, a ngâna palôh he pahnie ngâ tyh khao vei châ chu e, kha vâ he ta, a châ ta pangiasa. Cha khei ta la nâma idol zy vaw châ ha ei chi ta, Mara râh liata cha pahno leipa y khao vei. Kha lia khata bie châ chhotuhpazy he ama hlu tyh hra ma? Ama hlu la tyh hra. Cha liata, khei ta, na palôh cha pasasapazy ama y hra ma? Ama y la hra ta. Aw, chata na palôh cha pasasapazy cha vaw y hra ei ta. Chazy cha na pachâna ta, ama ngia pachhina na ta ma khei ta? Chyhsa he cha ama palôhrupa pahno khai tlôh lei pi ta na, a thokha he la, aw, khao paraopa na he la na ma, ama he rupa tyh hra ta. Na ta, he, thokha la palôh pasapa la ama y la hra, ngia pachhipazy la na. Ama ngia pachhi khei la kha kha la, ama miam pasasana ma ama tao hra ta. Cha khei ta la kei palôh liata sâkha ypa la na, Mara satliazy he keima Mara laisazy ta eima pasô kaw châ chu, pasô pi ta, eima kho kaw, eima tlai chai kaw, ano deikua la kei ta sâkhei pachâna la, achu ta sia viapa, chyhsa pha viapa eima tahpazy he ta, Mara satlia hlâ he cha, chi hro pha hropa lapinôzy cha khopa chhao rai châ sala, ama kho via tyh. He lia he ta kei cha, ei pachâna liata cha Mara chapaw he tlao ta, kheihta, eima chhi via tuh ei cha chu, kha lia khata na kheihta na pachâ ta? Pachâ ta lei ta chu kei chu. Kha hawhta lei pachâ, Mara chanô he ei hmô ta la pasôtuh lei ta na ei hmô. Chu chu ta. Kha lia khata Mara satliana zy chu eima pahno awpa kha la, maniah vaw pasô via tuh. Maniah pasôtuh. Maniah pasôtuh, chu chu ta cha. Cha khiahta la tahmâ cha laihsano châta, laihsano cha pavaw a zaw ngâ haipa châ ei chi ta. Ahy rai bie a chho awpa ry ma? A ry khai la pa na, a ry la la. A ry la la, a ry khai la. US zu chi ta Mara saw hla sa thaipa sy tawhta cha tlôtuhpa papu nama châpa ta pahno ta dâh ma. Kha nama tlôpa kha, na paphasa ma su kha kheihta, he Mara râh hmô chi ta, kha tawhta US na za hmôpa kha kheihta na palôhru liata a vaw y, hla sa thaipa na châpa he, noh hlao pachaipa ta na pahno ma? Hla sa thaipa ma pachâ, ei châ he, a palaikheina ta na. Ta, he râh tawhta sie pei ta US eima za tlô kha cha, keima liata kha, Mara kha US liata dâh nata phô ama zy dâh ta kha, eima râh heta dua vaw zy ha sala he hawh tlupa ta râh riethei eima châ ma ta kha, ei palôh lia vaw pua châ chu e. Kha kha, he rules ama zy phana dâh châ chu e. Kha kha ta ei palôh lia kha vâ rai ta vaw y ta, Mara hla sa kha su zy eima vaw tlô theipa kha, a palaikheina ta Mara hla sa thai cha eima châpa he ei palaikhei kaw. Cha khiahta la US tawh khata, khazia ra chhôh tlâh he ma na kaw phaoh? Phusai phaohpa he, 10 lakh râh chhôh la châ chu. 10 lakh râh chhôh. Chata la Mara laihsa lia cha hnei papu na châ chu. Cha khiahta la kha na kaw tlô tawh khata, na nô nata na paw zy kheihta ma hmo sai pipa zy hawhpa na pie tahpa tha zy thei pi ta, a dao ma? A dao kha ma na pie. Eima tao theipa, eima tao thei chhôhpa, motor na tlai eima lapa. A rônah kaw ta. Cha cha la, a taopa y chhôhpa na na châpa ta ei pahno na. Châ hra, pangiasa. Chavâ ta he, a ru dei heta nothlahpa zy vaw palâ pi ta, nothlahpa zy kha mi vaw paphaoh chi ta na. Aly va châ hmeiseih. Cha khiahta la na zaw khâpa na chalei? Kei la, khâ ma a chalei na. Na deikua la, he, chysia dress la châ zy he la, ei tao hla hra châ chu. Dress la zy châ châ ta. Cha khiahta cha motor cha na hawhpa thai ma? Thai na. Na chu hawhpa na chu ma? A chu la chu, chhôh kha ta, a ru ta lei pai ta. Cha khiahta la kha, US liata Mara satlia na hmô ta la duah ei chi hiahsi tua. Mara satlia US liata y hapa zy cha, kheihta na hmô na ta? Ama veisei ta la na ta ve. Ama veisei ka che ha he. Mia ama khao pa tlyma ta la ta, palôh lia zy vaw y pang kaw châ chu e, ama veisei tu ta, ama veisei. Chyhsa cha kha hawhpa kha châ awpa peimawh. Na chhao rai châ la, kei chhao rai châ sala e. Chyhsa ta, mia khao pa ha khia ma ta na taihta, eima bie ma chho thei awpa kha peimawh na. Cha liata la pasasa ma chhi hmeiseih. Cha khiahta la, nama pua papa zy he, a rairu ma leipa ta, a nô hlâ ma, ama cha dei chhi pha ma? A rairu tlâ vei, âmo ta kha na mia dy lymâ ta, mia pathlie pai, mia dy pai, ama ta hnei ta kha, a rairu tlâ vei kaw ha la. Cha khiahta cha tahmâ he, cha vaw moh ta na sâkha dua vaw chô khai ha. Vaw chô khai ha. Kha khi liata, concert dam hnei na kha cha na chô tlô hapa ta ei pahno. Tlô ha ta. Kha kha lia kha a rei pasia tua ta. Kha kha, chyhsa cha, eima yna su rei zy ta eima thlahpa kha vaw hra ta. Zâ kha sa vaw sei, vaw sei ka che ha, ama la ta ta vaw chô ka che, mia hmôna ama ta, ano a, ano a ta na. Kha kha, a tao bi liata kha, a hlaopa châ hra ta. A peimawh hra cha ma kha kha ma pangiatuhpa zy châ ta na. He la cha, thokha ta cha he dua ma, he ta sei he, pachâ he tahpa zy, nôpaw na zy pahno thai leipa ma y awpa vâ kha ta na. Kha kha cha vaw hiahsi papa châ sala. Cha khiahta cha US la nama zu na khata, nama sina chôchâ liata chi hiahsi tua cha kha. Kha nama sipa kha rairu ma interview zy, nama za hmia chu na dâh zy kha, hmo rairupa châ ma tahpa kha kha lia kha dua pasi pa kaw hlâpa ta vaw rei tua ta. Chyhsa la pachâ, chyhsa pachâ ta he la, a rai la vaw rupa kaw ta, ano deikua la, Khazoh ngâna chôta tah pi ta, eima theina rakha ta, kha, question zy kha, mo pi ta kha, question ta ta, a vaw pua thei awpa kha na question kha vaw kha, Keima achu a practice hra pi ta na. Kha khata, ama hiahri daihti chô kha Khazohpa hnâ la chai ta na la. Kha tlupa ta chyhsa rukheipa hluhpi na. Keimo hlâta thai thai viapa na zy ta ama hmô thei leipa. Khazia ma hmô ta kha Khazohpa hnâ kha vaw châ hra ta. Mia hia question zy chô rai kha. Achu ta ngâ la kha mia vaw hiahri ta. Keimo, eima chu theina ra khata o, ngâ la kha mia hiahri ta ta. Khazohpa ta hmia châ sa ha. Chu, next week ta, after next week ta, passport ma vaw la pathi aw mia ta kha la, vaw tlâ ta kha pahno pi ta ei va ly da le. A ly a chhi cha ma. Thokha hluhpi zy na, Mara la chô rai cha sy, thaisapa hluhpi zy, hmô thei leipa ma y. Cha su liata ei kha nama taona liata nama palâ hapa kha Khazohpa byhnâ ta lei thei awpa châ leipa ta Khazohpa byhnâ ta ei châ ta. A ly chhi ngâsâ ta râh sâsâ viapa zy hmôpa cha, thapaw chhao a chhi zy ta, hla na chhao ma ta chhao thiapa kha reih ha chi ta, kha nama taopa kha thathôh a chhi zy kha liata hla nama sapa na, kha thathôh a chhi zy zy kha za reih chi ta. Ta, tahmâ cha khiahta la, kô 2023 pa, Lalte Award liata kha kha, kheihta la zy ta a dopa ma na châ? Kha kha, Chibil Award tah ei ta na, kha lia khata kei kha, keinô a tlâ leina vâta Aizawl lia ei yna kha vaw châ chhao ta, kha na khata, he la Moonlight hneituhpa, pôhpa Jeffrey Khara ta kha, ano ta na vaw phone ta, na vaw chho ta, a vaw ly kaw na ta, kha zy kha, Khazohpa byhnâ ta lei thei leipa na ta, chyhsa hluhpi hla sa chaipa keimo hlâta thai thai viapa ma y no ta, keimo padi saipa zy ta, eima dao thei kha cha na vaw rônah kaw cha cha e. Na pahno kaw cha lia cha ni kei cha, a phu cha ta pi ta no, Mara saw ta, ano sala ama chata hapa cha no, a pha patlaina na châ ha. Cha khiahta la, chhâpâna awpa hawhta za châ sala, Mara thyutliapa zy hnohta, na palôh liata na pavei kawpa, a reih khohpa zy tlyma ta, pasyupalihna zy chhao rai châ sy, nâma tawhta kha nathlie bô a chhi kaw ta na, maniah reih pathei lei ma châ ly kaw. Tahmâ lâ he cha eima râh he pari theipa ta paraotuh ta na, he la pari theipa hei via ta ei vaw reih awpa châ sala, eima râh chhôh lia heta pari theipa, sei liata tahpa hluhpi y pi ta, he lia, he ku liana heta, kheihta ma, chhôhkha nata eima sawna eima dei chhu da tlyma, châ sala na, he hawh lia heta, vârâh ta eima mo pasia awpa he hluh kaw ta, thyutliana zy chhao rai, nôpaw zy chhao rai, eima sawna zy he, ama lâpi, ama siena lâpi he, a do ma, a do vei ma, he hawhpa he eima pachâ leituh ta pahno na ta, âmo y ta eima pa y satuhpa heta, eima khâsia tuh vei he heta, eima khâ da hawhta y pi ta, ta a châ la kha cha, ei kha, ei nama taona lia khata, addict kha tlâ châpa ta na, kha ku lia khata, eima sawna zy, eima pachâ peimawh via awpa kha khâ na ta, thyutliapa na zy chhao ta, pari thei ma eima taopa heta nâ nata kei he Mara râh he tao pathi thei pi ta, kha vâta nâ nata kei, he hawhta eima y ngâ la châ khiah cha khati ta ma Mara râh he a vaw sosá aw, khati ta ma Mara râh he, kheihta ma a tlâ tlâ kha cha ta eima y thei aw, tahpa kha, pachâ aw, pachâ sila kha, tahpa kha kha cha na ta, tahpa ta, ngiachhie ngaita kaw ta, Mara thyutliana zy, pa he pari thei hmo lia he a vaw sosi la, a vaw sosi sila, nâ chhao kei chhao, chavâta, tahmâ tawhta la, he pari thei ki ta heta pua khaipa eima chhuah aw, tahpa kha ei reih theipa châ sala ei châ ly kaw. Aw, khavia kha atanoh liata Mara Idol kô 2021 laihsa Jessica Ngaoduh eima pakhy theinapa châ ta, ano he Marapazy, Pangia khizaw liata maniah khaituhpa châ ta, atanoh liata eima khâ hawhta hmahta hiahrina zy chhao hiahri pasia thei ma pi, hiahri awpa he hnei hluh ha pi ta, saituhpazy hmahta nama ngia ma tlama aw tahpa riahchipa vâta, khavia rakha kha châ sala. Saituhpazy nama zydua chô liata eima châ ly, a tlâ kawpa ta vaw y mu vâ.